Usiku umekaa kimya, saa zinatembea. Samehe mama, shetani ndio nipitia. Unakupenda sana, unakusamehe, shome nisikie. Sasa moyo wangu unangua, sina pa kujificha. Ulinipa moyo wako nikauchezea bila huruma. Ahadi zangu zilikuwa kama upepo, hazikukaa mahali. Nimebaki na majuto, moyo wangu umevunjika. Imani yangu imenifunga, sina tena pa kukimbilia. Alipoteza upendo wa kweli.